Yang paling cakep, Bang. Yang paling cakep. Bang, jangankan anaknya, Bang. Emaknya aja masih cakep. Kok bisa? Yang namanya siapa, Bang? Bang, kalau namanya saya kagak sebab di Ya, siapa ya, Bang? Dia tanya dulu deh. Oh, Bang, yang namanya Cordelia, Bang. Sayang, Bang. Sayang kenapa? Bang, mateng-mateng rambutan cipelat, rambutan nyonya tunggu di seberang. Abang datang romannya udah telat karena Delia udah punya orang. Wah, udah punya orang. Ih, Itu bener, Bang. nah bener, Bang. Lah, yang siapa yang punya, Bang? Orang dekat. Orang dekat. Ya iya, Siapa, Bang? ini dia. Agak salah, Bang. Bentar, Bang, saya mau nanya dulu sama dia, Bang. Tanya aja. Eh, Bang, emang Abang mau sama Adelia? Dia jelas mau, Bang. Satu lagi saya tanya sama Abang. Iya. Emang Adelianya mau sama Abang? Nggak, berarti saya nggak tahu. Saya baru ketemu tadi pagi. Wah, bisa aja, Bang. Iya, dari tadi Bang saya Enggak, Bang. Bukan begitu, Bang. Kenapa? Nah, ini sekuteng. Nih. Bandrek. Noh. Ganteng. Nih. Rebek. Ya. Ngomong-ngomong apa boleh saya masuk, Bang? Ntar dulu, Bang, Pak Ade nih, Bang, udah pesan sama saya. Siapa yang juga yang mau ngedapetin anak perawannya, Bang? Kudu ada syaratnya, Bang. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya, Bang. Si Delia nih, Bang, anak kesayangan dari kecil disekolahin, dikuliahin. Masa udah gede Abang minta main kasih-kasih aja? Oh. Saya khawatir, Bang, kayak anak tetangga saya udah cakep, montok, orang minta main kasih-kasih aja. Akhirnya orang tuanya nyesel, Bang. Gimana, Bang? Lah gimana nggak nyesel, jalan buntu menuju taman. Dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Punya mantu ternyata preman. Duit sholat orang dibuat mabok. Oh, begitu, Bang. Ya, iya. Bang Dimas di kabinannya saya, Bang. Ah. Lagi juga, Bang, pun kunci bergantung, lame-lame bisa berkarat. Orang mabok kagak yang rugi. Rugi di dunia, apalagi di akhirat. Nah, cakep kalau gitu, Bang. Saya dengar ada sarannya, Bang. Itu sih kalau Abang sanggup sekarang nih. Kalau nggak sanggup, 2-3 hari saya tungguin. Enak aja, Bang, gua udah bawa orang buangan banyak. Pagi kan rumahnya gua duduk tempatin buang anak. Lanjut, Bang, saya nggak bakalan mundur kalau kasih tahu syarat ya biar kita sama-sama enak. Oh, jadi pengen tahu syaratnya nih? Iya, Bang. Nih syaratnya. Wah, dia tahu juga nih, Bang. Dengerin, Bang, syarat yang pertama. Apa itu, Bang? Eh, Bang, burung hantu terbang di duitnya. Terbang melayang mencari makan. Bapak adek nyari mantu, kagak pandang hati. Asal ada sembayang, punya banyak kontrakan. Wah, untungnya sih gua demen. Nah, Bang, kalau masalah sembahyang Dimas saya jamin, tapi masalah kontrakan saya nggak jamin. Saya ngontrak. Ya. Tentu benar, Bang, syaratnya, Bang. Jangan didengerin, Bang, orang sakit didengerin. Yang benar bagaimana, Bang? Bang, dari rumah pergi ke taman, rumah terkunci nggak bisa keluar. Syarat pertama, kudu seiman, harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Wah, kalau yang ini saya setuju, Bang. Kita kudu begitu, Bang. Kita ini orang Muslim. Betul, Bang. Apalagi nih abang-abang orang Betawi. Benar. Yang namanya orang Betawi kan urung-urungan yang lain agama, Bang, nomor satu. Benar, Bang. Karena ini menyangkut dunia akhirat dan anak keturunan kita sampai hari kiamat. Amin. Bang, buah duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih. Beda suku masih bisa kita timbang-timbang. Agama beda, nggak ada, Bang, toleransi. Bagaimana, Bang? Main boleh main di taman. Boleh satu berat. Alhamdulillah saya sama rombongan seiman. Kalau begitu Abang beserta rombongan saya terima. Ya, gampang aja. Ayo, Mas, masuk. Ya. Nah. Bener, Bang. Itu kan baru syarat pertama, Bang. Abang nggak sekolah sih. Waduh, sekolah mana yang gua nggak lewatin? Ada syarat keduanya, Bang. Apa itu, Bang? Syarat Bang pakai keduanya, Bang? sepatu pergi jalan-jalan ame keluarga ke taman mini. Pak Ade nyari mantu yang bisa main pukulan biar bisa ngejage kalau dia udah punya bini. Bang, masalah itu Abang jangan khawatir, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Yang namanya orang Betawi, langkah dua langkah, udah pasti punya mainan. Punya tanah ditanemin sawi, badan basah, sampai mencampur. Lontong goreng atau orang Betawi, kalau nggak bisa main pukul. Oh, jadi Abang orang Betawi. Orang Betawi, Bang. Pengantin juga orang Betawi. Bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli kain satin dipotongnya lurus. Kalau betul tuh kata Abang, saya minta pengantin buka sejurus dua jurus. Nah, katanya orang Betawi. Jadi maju maju. Nah, dulu, Bang. Kalau pengantin udah rapi, masa suruh buka jurus? Yang bener aja, Bang. Bang, di mana-mana ini calon pengantin dia pasti rapi. Yang Jember kan dia. Abang menanggung resikonya kalau calon pengantin sampai buka jurus. Apa resikonya? Emang ke Pejaten jalannya lurus, pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau calon pengantin sampai buka jurus, saya takut malam pertama kita diremes. Oh, khawatir. Bang, buka mau main dia bang, ikan sepet jadi matiin. Ngomong sih bang gampang, cepet ya bang bukti. Oh, jadi lo perlu bukti. Ya kudu bukti bang. Tong tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan kecebur sumur. Saya minta lo jangan pada meleng, kalau meleng kesel seumur umur. Ya, buat Baik, baik. Jawara sombong bener omongannya. Hai. Hai. Dah. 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 Ya. Dah. Yes, awas lu kena kipas angin. Udah jangan banyak orang sono pada nyontek ntar enak aja. Cakep bener bang. Lo cakep. Iya. Kalau sakit makannya bubur, udah sehat boleh makan jengkol. Bambang saat ini kita kabur, itu mainan saya yang paling pokok. Waduh, pokok segitu gimana ujungnya bang? Oh, bang pengen tahu ujungnya? Lah kudu. Bang beli jamu dibawa pulang, jamu sini terkenal ampuh. Iya. Dia punya ilmu bisa syaratnya bang. Abe. Kalau lagi mati lampu. Ya, kemana? Bagaimana bang? Itu kan baru kulit ya bang, yang saya minta isinya bang. Maksud abang? Beli labu, pilih yang utuh, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rubuh, saya punya palang pintu. Pengantin yang ganteng, saya persilakan masuk. Oh masih rubuhin palang pintu abang juga nih? Kudu bang. Congkring, kelahi urusan lo, urusan gua makan. Oke? Bang, ini jawara abang. Iya, kenapa? Kagak saleh. Kagak saleh. Bang, dulu rawit tempatnya angker, saya rawit tempat pemancingan. Abang kalau jawara jawara yang angker, jawara ilah janjian. Wah, dikata begitu. Barangan lo bang kalau ngomong. Bang jalan lurus jalan berpasir banyak ranting di pinggir jalan. Biar badan saya kurus banyak yang naksir, ayo ting-ting aja punya kenalan. Bohong. Bohong lu, bohong. Bang, bohong lu. Gua rubuhin mau, gua mau masuk. Baik, baik, baik. Iya, terusin. Ya, Emang dari rumah udah berantem aja tuh. Gua lagi liatin aja. Kita bajunya sama-sama merah. Ada. Dia biru. Kotak ayam ikut. Lagi. Oh lagi. Lagi. Ya, tak, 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 pak, pak, tak. Nah, Iya, jadi udah pisahin. Yang mau misahin siapa? Lu mah. Cungkring banyak gayanya, liatin aja. Curang ini lemparan. Berantem mau bikin mana aja? Lanjutin. Tak, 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 tak. Pak, tak. Ya, ya nyariin lagi. Lu tadi temen lu lu. Lu berantem yang benar. Cakep lo jadi MC. Berantem kabur-kaburan aja lu. Habisin nih gak, jangan kasih masuk. Nah. Udah. Ini cungkring yang batunya, lu jangan main ini aja lu. Jangan ya, banyak utangnya di warung. Dompet siapa tuh jatuh? Dompet siapa tuh? Pada dua. Dompet gak ada isinya di bawah-bawah. Gimana lu makan banyak diadu kalah? Kan abang tahu. Kenapa? Binatang terang namanya kunang-kunang. Di tempat sepi dia kelayakan. Tenang aja dia bisa menang. Saya dari pagi belum sarapan. Wah, lu saya kita semua belum sarapan. Ya, kepagian datangnya. Kepagian datangnya. Bang, Kenapa? Roma-romanya kita kagak bisa masuk bang. Nah. Si cungkring kalah. Gak bisa kemana. Nah. Ada perjanjiannya dulu mah saya ke Mampu Kajorot, dia untuk lain. Nah, urusan gua selesai. Sini saya bilang, emang bener di rumah urusannya begitu. Si cungkring yang berkelahi, abang yang buka jurus. Tapi si cungkring udah lelah romanya. Minta tolong dah daripada nggak usah masuk. Boleh aja sih bang. Boleh. Tapi kalau pengantin janji dulu sama saya bang. Oh janji apa tuh bang? Emang pergi haji akbar anak mantu ikut berangkat. Kalau pengantin jadi anak tebak, mereka atau buat jadi anak. Wah, bisa aja lu bang. Bang, ikan lele taruh di koran-koran dibeli tempat pemancingan. Gaya mau minta anak orang, anak abangnya pada cacingan. Mana? Halo bang. Iya, habisin tuh. Bang, durian jatuh di batu nisan, gua mau apa yang terasa serem? Lu anak kemarin masih anak ingusan, ngelawan lu, gua sempat merem. Kata aja bang kalau ngomong. Bang, kelapa muda rasanya enak, kelapa tua dibikin minyak. Tampang si muda nggak kayak anak-anak, asal tau aja bang. Bini sih banyak. Wah, tukang tahu ini. Tong. Kenapa bang? Apa? Tong. Nah. Kenapa? Ya elah, mana banyak orang, rombongan banyak, pantun pakai lupe. Gua dari tadi mikirin pantun apaan? Apa pe kalau kata guru saya jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Agak apa abang mau berpantun tapi jangan lupa mau sembayang. Ikutin saya. Naik perahu di banjir kanal. Lame-lame. Perahunya miring. Abang belum tahu. Ini jawara terkenal. Kalau di rumah, tukang cuci piring. Keting gua bawa. Iya. Tong baju merah, celananya merah, kain rubat boleh orang beli. Lo jawara, gua juga jawara. Yang mana yang paling hebat itu kita bukti. Wow. Makanya bang, gua terbukti. Bukti. Abang baju hitam, celananya hitam. Beli dari pasar Kranji. Abang tukang berantem, gua tukang berantem. Yuk kita berani sampai lebaran haji. Kelamaan. Lebaran haji udah ada kemarin. Kelamaan. Ya, langsung aja deh. Gua jaga kiri kanan. Terserah kalau sanggup. Nih. Habisin gak? Gak usah pakai dikerjain deh, langsung aja. Gak usah pakai golok. Gede juga golok sama abang. Barangan nih kalau ngomong. Lo mau kemana? Mana dia? Oh, pakai golok. Pakai golok, habisin deh. Habisin dia, awas dia, hati-hati kaki lo. Ya. Bentar. Lu ada pesan terakhir nggak lu? Ada bang. Apa pesan lu? Gua pengen di pinggir sumur. Dia biarin batang bupati. Kalau sampai saya kata umur, kalau dibunuh di belakang pahlawan kali mati. Wah, lu siapa? Enak aja lu. Bang, Iya. Bang, jawara abang atau-atunya udah pada rubuh bang. Apa boleh saya masuk bang? Baik deh kalau begitu bang. Bang beli buah borongan banyak yang busuk di pasar minggu buat arisan. Abang berserta rombongan, saya persilakan masuk. Udah ditunggu ame calon besan. Alhamdulillah, saya Iya. ulangin lagi ya bang ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.